Witam Was pięknie. Są w Piekarach Śląskich u pana Marcela Różanki. I jak go znacie, to ja nie muszę padać, kto on jest, ale tak będziemy stopniować Wasza niecierpliwość. Ja. Sport. Kajście grali i coście robili. No, całe życie w piłce nożnej, wiadomo, to chyba tu na Śląsku najbardziej to jest, że tak powiem, rozpowszechnione. Ja. Zaczynał z od Olimpii Piekary, tutaj właśnie w Piekarach, pół życia tu spędził. Potem, że trafił na troszkę do Grunwaldu Halemba na rok, bardzo fajnie mi się tam podobało, też taki nasz śląski klub. Potem w tym najlepszym takim jakby momencie kariery, że był w Ruchu Radziąków, prawie 6 lat, też tam bardzo fajnie to wspominam, to już taki naprawdę najwyższy pułap, można powiedzieć, piłkarski. No i teraz jeszcze na koniec czasem grom w Silesii Miechowice i pozdrawiam wszystkich, bo jeszcze możecie mnie czasem w bramce zobaczyć, jak tam ryca po śląsku. Właśnie, grocie. Nie. I to jest te moje drugie pytanie. Wyście są założycielem jakiego zespołu? Ja. No ja jestem założycielem i pomysłodawcą zespołu Oberschlesien. Także jak ktoś zna ten zespół, to tak to jest właśnie. I właśnie, po jakiemu ten zespół śpiewał i śpiewać będzie? No zespół Oberschlesien właśnie w założeniu, jakże go wymyślał, jakże go po prostu myślał, żeby taki stworzyć zespół, to miał mieć tylko i wyłącznie w użytku nasza gotka śląsko, albo język śląski, bo tak lubię go dać. Język śląski, Jego ja. nazywam My język się śląski. nie boimy. Ja. I promować wszystko, co z tym, że tak powiem, i z naszym językiem, i z naszą tożsamością śląską, spuścizną, naszymi zwyczajami się z tym wiąże. Także po to, że tak powiem, Oberschlesien język założył. I to jest nadrzędno i główno jego, że tak powiem, wizja. I jaki sukces, mimo tego, że ten język, ja zawsze też się boję, że ten nasz kanał, on jest dla określonej, tak mi się zdawało, grupy ludzi i wy może żeście też tak myśleli, bo ten język jakby zawężał, a jaki żeście sukces odnieśli? Znaczy właśnie, ja powiem tak trochę nieskromnie, ja wiedział zawsze, że śląski język ma ogromny potencjał, bo ja zauważam, jakby, nie wiem, może mam tak trochę takie skrzywienie, ale od małego zauważył coś takiego, że czemu tak jest, że śląski język na przykład jest czasem postrzegany, że on źle nie wiem, wypadło go dać, albo nie wypadło go dać nikomu, niektóremu. Ja pamiętam, Ja, że to ani fachowe ludzie ino go dają, ja, albo prości, albo wręcz jeszcze gorzej, prostoki jakieś i tak Ja. dalej. Wiadomo, że wszyscy wiedzą, co na Śląsku mieszkają, bo tam może w dalszej Polsce tego nie wiedzą, ale tutaj przez 35 lat albo lepiej było to niszczone i to odgórnie, wiadomo, to wszyscy o tym wiemy, że to w Ja. szkołach było Ja. po prostu dyskryminowane i to wszyscy, Ja. Tak. każdy z nas to tego... Mów ładnie. Ja po prostu to dotkło, ale jaki to jest właśnie skutek na to, że jak ja myślę po prostu o tym, tak żeście zadali te pytanie, dlatego, że pomyślał, że bo czuł w języku śląskim taki potencjał brzmieniowy i w ogóle i przekazowy i głęboki, że po prostu, że wiedział, że on się po prostu sprawdzi. I o to chodzi. To jest chyba ta kwintesencja właśnie, co mi cały czas łaziła po głowie, bo jeszcze właśnie, co mi dawało też takie różne symptomy. Właśnie wszyscy wiemy, że wice po śląsku w całej Polsce i tak dalej, no po prostu są idealnie się dawają rada i wszyscy to kochają i tak dalej. A ja wiedział doskonale, bo wiadomo, używam go cały czas i moja rodzina i w domu i tak dalej, że on tak samo bardzo dobrze brzmi na poważnie i jak się go do coś od serca, nie? To po prostu jest wtedy to jeszcze lepiej brzmiące i także po prostu piękny język. No i jaki żeście sukces odnieśli z tym językiem, co bym się żaden nie spodziewał tego? No to właśnie, no i jakże już założył ten zespół mój Oberschlesien i zaczęliśmy po prostu grać, no to stało się właśnie to, co jakby tak troszkę też przewidywał, to też tak nieskromnie brzmi, ale że no ogromne zainteresowanie i mediów i ze wszystkich stron ludzi jakby z koło Śląska i nawet nie z koło Śląska, co to jest i teraz no jak to po śląsku, na poważnie, zespół metalowy, śpiewał i tak dalej. No i to nam dało niewiarygodnego kopa i także właśnie w programie Mass Media Music też, jak niektórzy oglądali, to widzieli, że po prostu, no, że my tam im po prostu to przewrócili na ręby, nie? No, po prostu do góry nogami, nie? Może niektórzy.
To trudno, niech się uczą. A jakie plany na przyszłość macie? Bo my sam też chcemy, żeby wszyscy usłyszeli, że Marcel Różanka co będzie robił? No Marcel Różanka będzie tak jak zawsze tego chciał i tak jak ze wszystkim na każdym koncercie obiecywał, zawsze by tak grał, że tak powiem, do ludzi, chce to robić i by tak grał po śląsku i moje Oberszczyzny zawsze to będzie robić i dlatego chcę tu właśnie wszystkim zaręczyć i obiecać, że moje Oberszczyzny po jakichś perturbacjach teraz wiadomo składowych, które tam się niektórzy może się interesują albo wiedzą, się stały, trzeba było pewne rzeczy po prostu odciąć, albo po prostu naprawić, albo wymienić i mój Oberszczyzny ruszał, że tak powiem, z pełną siłą i z pełną wiarą i z założeniem tego wszystkiego, co powiedział na początku, śląskości i śląskiego, że tak powiem, ducha Serca. i serca, tak jest, po prostu już niedługo dali. Także już siedzę w studiu, także już niedługo będziecie mogli posłuchać nowych kawałków. Oczywiście wszystkie stare kawałki, które lubicie albo znacie, które są mojego autorstwa, także będą dali grane, ale tak jak też godą chciałbym, jakby, żeby te Oberszczyzny teraz jak ruszą po tej reorganizacji, jakby po tym liftingu składowym, to będzie po prostu też już tak też troszkę zaś nowi, no, na nowo. Czyli wszystkich fanów Ja. metalu po śląsku i sportowca, który też poradzi nie no bal kopać i chytać we bramce, bo to jest bramkosz, ale też walić pałkami po bębna, nie wiem czy to dobrze godą, chyba dobrze ja, to zaproszą do nowej muzyki i do odświeżenia starej pana Marcela. A ja mam takie jeszcze pytanie, ponieważ mi się władował wasz pies na kolana, ja go nie posadziła, to powiedzcie, jak on się mianuje. Maja. On wie, że się skończyło nagranie. No. Pięknie was zaproszony. Ja też do miłego zobaczenia i pamiętajcie, bez was nie ma mnie. No. Chcę zawsze z wami być.